Di Peureulak. Ateueh nan wilayah Peureulak lam umum jih seluruh Aceh meudukong Teungku Isa. Ateueh nan teuntara. Ha. Ada jih beumeunang bèk lalu. Ha. Harapan Bapak untuk Pak Bus berapa? Apa dia? Harapan Bapak untuk Pak Bus untuk dia berapa? Harapan ni hana jipeugah harapan ni lé, pokoknya dia pemenang lé penting. Nyoe dah kerja untuk dia pemenang, kon untuk harapan geutanyoe, nyoe uroe nyoe Aceh nyoe beumubah. Bèk gaya-gaya that tapi. Nyoe nyang tujuan pokok. Ha, meunyoe geutanyoe ka mubah, insya Allah rakyat akan senang. Bèk that-that tapi jih. Keu mandum sapeue hana keujadian. Nyang keujeuet kamoe sokong Pak Bus Sami. Ha. Alasan jih, Pak? Ha? Alasan dukung. Alasan kamoe sokong nyan Pak Bus Sami, kamoe hai meu-eu lé peukateun PA. Ha. Hanjeuet tapeugah leubeh panyang lé. Hanjeuet kamoe eu lé peukateun PA. Ha, nyang keujeuet kamoe dong, ha, na ulama. Lagèe toh jih Abu Kuta Krueng, telepon ata eu kan. Aneuk Abu Mudi dan le ulama-ulama nyang tem ikot keu Bus Sami. Nyang keujeuet kamoe ateueh nan teuntara meuikot keu Bus Sami. Nyan alasan kamoe. Ha. Nama lengkap Bapak siapa, Pak? Nama lengkap Sabidi Hasyim, nama lam kurung Din Kapla. Ha. Terima kasih, Pak, ya. Sama-sama. Terima kasih banyak, Pak. Izin, Pak, ya. Ya.